saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Syalilika mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo, na ũmũnthĩ nĩ wa kelĩ wa matukũ 30 mwai wa 9 mwakanĩ wa 2025. Nĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende, ũla ũkwĩtha akĩũnengelelya ũvilingi kwa nzĩa ya meko na mbee tiamba ũkũnengelelya maũvoo ala tũmanengie wito nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngavana Wavinya kũkũlya Akamba makwate mbau Kalonzo ũsakũaninĩ wũkĩte. Kyama kya ODM kwenda Gachagua ĩkĩũlikya Raila ũtetinĩ wake. Ruto kũsũngĩa Uhuru kũkũna mũvango wa ũiiti wa Linda Mama. Na mĩsyĩ mbee wa 200 Tudor kũkĩlya kĩĩo kyoo kĩtonga kĩmwe kyaaka ũkũta nzĩanĩ. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, o tondũ twĩthĩĩtwe tũyĩka nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ yĩkũlĩtye, we kana ũtethekete ata nĩ mũvango wa SHA ũla silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩiweta nĩ mũseo kwĩ NHIF? We ũtethekete ata nĩ mũvango wa SHA ũla silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩiweta nĩ mũseo kwĩ NHIF? Tũma ũsũngĩo na ũelesyo waku nambanĩ yitũ ya 23915 vate ndĩvi, kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye ĩla nĩ Facebook na mũtandao wa YouTube. Na ĩndĩ tũyambĩlĩlya, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwenda ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũũngama na ũlũmu kũmũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kĩthitonĩ kyake kya ũkwata ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ ũkĩte. Wavinya avikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Kaloleni, kauntinĩ ya Masakũ. Ĩngĩ nĩwendekethya ene nthĩ nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini kana by-election ya Mumbuni North maĩkĩĩthye nĩmasakũa mũteti wa kyama kya Wiper, aiweta kĩĩ kĩkongelanga Kalonzo vinya wa ũsakũa nĩ ũlei kũkĩlya kĩvevelo ũsakũaninĩ wa 2027. Brian Mwendo nĩwendee na ũtũmbanĩsya maũvoo asu, nĩngwĩthĩa ngĩũnengeleelya. Tũisonga na mbee, ũla wũkitĩaa ũmbunge wa Kibwezi East, Willy Malile, nĩwenda ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwĩyumĩlya kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula nthĩnĩ wa ĩseso yĩla yambĩĩie ya ũandĩkĩthya wa akũni eũ ma kula nzikayonĩ sya ũnenga mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũtonyi wa ũneenany'a mesanĩ ya kũmantha ũla ũkokĩlya kĩvevelo kya president ngwatanĩonĩ ya ũlei ũsakũaninĩ tũendete. Malile aneena kĩĩ ĩtina wa kũĩkĩĩthya kana we nĩ mũandĩkĩthye ta mũkũni wa kula maovisinĩ ma nzama ya IEBC mũsyĩnĩ wa Kambu, Kibwezi East, kauntinĩ ya Makueni. Ken Mũlinge na maũvoo. Namba nini ya ene nthĩ yaendee kwĩyumĩlya kwa mũthenya ũũ wa kelĩ wa ũandĩkĩthya wa akũni eũ ma kula ilio mbungenĩ sya Kibwezi East na Kibwezi West vaa kauntinĩ ya Makueni. Willy Malile nĩwenda ene nthĩ ilionĩ ii vamwe na ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ kwa jumla kwĩyumĩlya kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ ta akũni ma kula nzikayonĩ sya kũnenga mũtongoi wa Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka vinya mesanĩ ya ũneenany'a wa kũmantha ũpresident wa nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ tũendete. Mavinda maingĩ, ĩla Rigathi Gachagua na atongoi ala angĩ me nthĩnĩ wa opposition mekala nthĩ mesanĩ, methaa maikũlany'a, we Gachagua wĩna kura siana ata? We Stephen Kalonzo wa Musyoka wĩna kura siana ata? We Natembeya wĩna kura siana ata? We, andũ methaa maikũlany'a makũlyo asu. Naitũ tũyenda kwasya ĩvuso nĩvikie ya kura ila Stephen Kalonzo wa Musyoka wĩthaa nasyo, wĩthĩe syonthe nĩsyongeleelwa, syongelwe, wĩthĩe kĩkavũ kyu nĩkyusĩe na nĩkĩkwĩtĩkanga. Ekala mesanĩ, aineena na andũ aya angĩ, ũkethĩa kwa kweli asya, "These are the numbers that I have." Ũkethĩa ena vinya wa kũbargain. Nĩ kana wĩthĩe oneka kũtw'ĩka kwĩthĩwa no tũkwendete flag bearer. Nĩtũkwenda ĩvinda yĩla ũkasakũa ta mũsumbĩ, wĩthĩa ayĩwa, wĩosa maminista meana ata, wĩosa ma PS meana ata, enyewe ikura ila tũnamũnengie nĩ mbingĩ, na ikwatĩkana tũtarejistĩte ta voters. Kwoou no lasima tũandĩkĩthye ta voters kwa wingĩ. Nĩtũkũlya alimũ, mwalimũ aithi sukulu, athi ombany'e asyai, amatavye maende makaumye syana mũsyĩ ila inaminie form 4. Nĩtũkwenda ndakĩtalĩ aitonya mũndũ sindano, akea mũndũ ũsu nũtonya sindano, enda ũkatavye kana kala kanaminie form 4, kaende kaandĩkĩthye kwosa. Machifu maitũ nĩtũkwenda maende barazanĩ, matangaase mathikonĩ, nthĩnĩ wa kĩla kĩndũ kyonthe, ona mĩtwaanonĩ, ngasya, tũinge andũ onthe mose kura nĩ kana wĩthĩe kura sya Stephen Kalonzo wa Musyoka ai bargain for anything, anything. Ena vinya wa numbers. Nũndũ numbers is everything. Mbĩkĩa ũsakũani mũvĩtu ĩlembeta ya Ũkamba yaĩ na maimĩ va akũni ma kula milioni 1.7, vala ene nthĩ milioni 1 nĩmo meyumĩlya kũkũna kula ũsakũaninĩ mũvĩtu wa 2022. Namba ĩla Malile waweta yĩna ũtonyi mũnene wa kwongeleka kumana na namba nene ya amũika ala manoosie ivandĩ na mate na kadi sya kũkũna kula, ila waweta nĩ mũio mwĩthĩanu wa kũsakũa ũtongoi mwaĩlu ũsakũaninĩ tũendete. Solution ya mathĩna maitũ nĩ ũkũnĩa kura andũ aseo. Na ũtena vinya wa ĩ kadi ĩsu ya ũkũna kura, ndwĩ ũndũ ũtonya kũdetermine kana kũamũa kĩongozi waku ũla ũtonya kũsomethesya kana kwa nzĩa ya bursary, ũla ũtonya kũkwĩkĩĩa ndawa nthĩnĩ wa masivitalĩ nĩ kadi ĩsu ya kura. Ũla ũtonya kũseũvĩsya malelũ maseo nĩ kadi ya kura. Ũla ũtonya kũnenga syĩndũ syonthe ila sikwatĩkana kuma kwa political leadership no kwĩsĩla kwa nzĩa ya kũkũna kura. Na kwa kĩtumi kĩu, ĩla walea kwosa kadi ĩsu ya kũkũna kura kana walea kwĩyĩandĩkĩthya, vemaanisha ũkasakũĩwa andũ ala ũtekwenda. Na wasakũa andũ ala ũtekwenda, ũyĩthĩa mooka kũũvinyĩĩa, malea ũkwĩkĩĩa ndawa sivitalĩ, malea kũkwĩka ũndũ, malea ũkũsakũĩa Stephen Kalonzo wa Musyoka wenyu, malea ũkũsakũĩa gavana ũla ũkwenda, malea ũkũsakũĩa senator ũla ũkwenda, ũkekalaa wĩ na woo, ũyĩ regret kana ũyĩlila nĩkĩ ũtaaosa kura nĩ kana ũkasakũa mũndũ ũla ũkwenda. Mũtongoi TV kuma Kambu, Kibwezi East, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũisyokelela maũvoonĩ na ũnengelelya, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandũ Wavinya Ndeti nĩwenda ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũũngama na ũlũmu kũmũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kĩthitonĩ kyake kya kũkwata ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ ũkĩte. Wavinya avikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Kaloleni kaũntĩnĩ ya Masakũ. Nĩwendekethya ene nthĩ nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini kana by-election ya Mumbuni North maĩkĩĩthya nĩmasakũa mũteti wa kyama kya Wiper, aiweta kĩĩ kĩkongelanga Kalonzo vinya wa kũsakũwa nĩ ũlei kũkĩlya kĩvevelo ũsakũaninĩ wa 2027. Brian Mwendwe na maũvoo. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Kaloleni Masakũ, Mwandũ Wavinya Ndeti nĩwenda ene nthĩ vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũendeea kwonany'a ũmwe na kũmũtw'ĩĩka kwa nzĩa syonthe ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Wavinya aimũwete ta wĩ mwanyanĩ wa mbee vyũ kũsakũwa nĩ ngalĩko ya ũlei kũmatongoesya kũkitĩa ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Nĩũkũlya kwa ndaĩa mũkwate His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka kw'oko. Nĩmũmũkwata kw'oko? Nĩmũmũkwata kw'oko? Ka mũsyĩ ketawa kakeka ata? Na asu angĩ tũnaĩ na mũkutano namo. Na ĩla tũnaĩ na mũkutano namo, mo nĩmanaumĩlile nesa, manatũtavya. Twĩ na mangavana na andũ angĩ manatũtavya mũndũ ũla kĩvĩla kĩĩ kyelekele nũũ? Nĩ Kalonzo. Kwoou tũikekĩe Kalonzo aibu. Wavinya aiweta kĩthimi kĩnene kya Kalonzo nĩ ũsakũaninĩ mũnini wa wodi ya Mumbuni. Aimenda ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ kũũngama na kũsakũa mũteti wa kyama kya Wiper. Aiweta kana kĩĩ nĩkĩkũia Kalonzo mwanyanĩ mũseo wa kũendeea kũĩkĩĩka nĩ ngalĩko ya ũpinzani, mũno nthĩnĩ wa kũnengwa kĩvendela ũsakũaninĩ tũendete. O na vaa mũtitũnĩ, tafadhali, tũtetheesyei kwĩtya vaa mũkula va mũtitũnĩ nĩ kenda kyama kya Wiper kĩke ata? Nĩmũtũtetheesya vaa mũtitũnĩ? Nĩmũtũtetheesya? Ala mesya nĩmũtũtetheesya kwa mbonyei na moko. Vaa Mumbuni, tũtetheesyei vaa Mumbuni kyama kya Wiper. Nũndũ Kalonzo akaema kwosa kĩvĩla kĩu kya Mumbuni, andũ maeke kwasya kyaũ, kyaũ, kyaũ. Nĩwĩsĩ ve ĩvinda mũsyĩ nzoka yalika nyũmba o na kĩmwe mũkũkitaa mũekaa kũkita. Nĩ kenda mũwae kyaũ? Tiw'o? Na vaa nzoka ndĩlikile Mumbuni, twaĩle ĩka ata? Twaĩle amba ĩka ata? Ũvyũa, tiw'o? Nĩ kenda yu 2027, kethĩwa ve andũ angĩ menda ivĩla moke metye, lakini for now, tũnenge candidate wa Wiper. Ũla ũkĩte na kyama kya kyaũ? Kya Wiper. Nĩ kenda Kalonzo ndakekĩwa aibu kũya nza. Tũkamũkwata kĩu kya Mumbuni. Tũkamũkwata kĩu kya Mumbuni. Vethwa ve aibu mbingĩ. mbingĩ mũno. Kũkonĩa maũnyungunyĩsyo ma mathĩna ma kĩw'ũ, Wavinya aweta kana silikalĩ yake nĩyĩendee na mĩvango ya kwĩkĩa sola ndovoinĩ syonthe vaa kauntinĩ ya Masakũ. Aiweta kana kaingĩ mathĩna ma mbĩlũ nene ya sitima nĩyo yĩthĩĩtwe yĩvĩngĩĩsa ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ kwĩ ene nthĩ. Borehole sitũ syonthe nĩtũkwĩkĩa sola, nũndũ wĩo ũtindaa twĩva sitima, twĩva sitima kĩla saa. Sitima nĩ very expensive. Na kava tũkatũmĩa mbesa nzeo, tũkekĩa sola, na ndovo sitũ tũyĩthĩa na ũnyw'a kyaũ kĩw'ũ, nũndũ kũkũ Ngai nũtũnengete sua. Kwoou ũvoo wa Kenya Power, borehole syakwa syonthe nĩendete, numĩtye Kenya Power, numĩtye Kenya Power, nĩkĩte sola, nasyo sola syoka mũsũvĩe. Nĩtwakwatĩanĩa, nũndũ syoka syoywa-ĩ kana syanangwa-ĩ, kyoka kĩndũ vava kĩmbĩlĩwa kĩ kyenyu, kĩ kya community, ti sawa? Nũseo mũkasũvĩa. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Kyama kya ODM nĩkyamwenda ũla ũnaĩ mũnini wa president na oyu mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua aumanwe na kũlikya ODM na mũtongoi woo Raila Odinga ũtetinĩ wake, vala kyalũmĩlĩlĩĩlya kana DCP nĩ kyama kĩnini kĩtanamba ũmanya nesa ũteti wa Kenya, kyama kya kĩmbaĩ, na ĩngĩ kĩtesa kwĩtĩkĩlĩka ũtetinĩ wa mesanĩ nene nĩ mbaĩ ila ingĩ. Ndongoi sya ODM itongoew'e nĩ mwene kĩvĩla, ngavana wa Homa Bay Gladys Wanga, na ndongoi ya ala anini mbungenĩ nene Junet Mohamed. ODM yenda Raila anengwe ndaĩa vala yalũmĩlĩlya nĩyo ĩkaseũvya silikalĩ yũkĩte yĩyĩũngamĩte kana yĩ ngwatanĩonĩ na kyama kĩngĩ. Benjamin Mwaka ena maũvoo. ODM yĩineena kavindanĩ kala ĩkũnengana certificate kwa ateti moo ma ivĩla kĩvathũkany'o maũnyuvaninĩ aa manini mokĩte. Kwa candidates wetu ambao wamepewa tikiti, nataka kuwahakikishia ya kwamba you are not on your own. Chama itakuwa na nyinyi. Chama itatembea na nyinyi. Sisi tutatembea kila kona ya Kenya tukipigania our candidates. Nĩmaumanĩa maũneeni ma mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua ma kũvũthĩĩsya ũteti na ũtongoi wa ODM vamwe na mũtongoi woo Raila Odinga. Gachagua ũthaithinĩ Kajiado wa kyumwa nũnawetie ODM ta ĩtandamele ĩtesĩũngamĩla ũleinĩ kana silikalĩnĩ. Mũvwavwano ũla ũnawetie ũtumĩte Raila oyu aitw'ĩka watermelon. Ati ODM iko na kikundi mbili. Kikundi ya wakina Junet ambaye wanaongea mzuri na kikundi ya SG wanaongea mbaya. Bana, sikia. Wewe una chama. Una kikundi ya kikabila kama ya Gema. Kwanza tengeneza chama. Ukitengeneza chama, ndio utajua chama inaongozwa namna gani. Saa hiyo you are leading a tribal outfit in the name of a party. Ndongoi sya kyama kĩĩ, Junet Mohamed na ngavana wa Homa Bay Gladys Wanga, nĩsyalũmĩlĩlye ODM nĩyĩsĩ kĩla yĩendeesye na kĩla ĩkwenda ũtetinĩ wa mwaka wa 2027, na ti wĩa wa DCP kana Gachagua kũmataa. Hii chama iko na mpango. Tunajua hii chama imetoka wapi, iko wapi na inaenda wapi. Tunajua. Na nimesema mara mingi, nilisema juzi Kisii, nikarudia hapa Narok. Hii chama ndio itaform serikali ya 2027. Watu nikisema hivyo, wanafikiri mimi ni wazimu. Kwĩanana na ODM nĩ kana DCP nĩ kyama kĩnini mũno kĩte na maso, kyama kya kĩkavila na kĩtesa kũete vamwe mawendi ma mbaĩ ingĩ nthĩnĩ, na yu ODM yĩweta ĩkaseũvya silikalĩ yũkĩte kwa nzĩa syonthe ila itonyekana. Na mimi nahakikishia wananchi ya ODM katika Kenya, ODM ndio itatengeneza serikali ama itakuwa coalition ambayo itaform hiyo government. ODM will never be opposition party again. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũilekany'a na maũvoo asu, President William Ruto nĩwesa ũsũngĩa ndeto sya mũsumbĩ wa tene Uhuru Kenyatta, ũla ũnatũlile mũtĩ ũtongoi wake kwa kũaa mĩlati ya vata ĩla weekie nthĩnĩ wa ũtongoi wake ta mũvango wa ũiiti wa Linda Mama. Uhuru aineena nthĩnĩ wa ũmbano wa kyama kya Jubilee nĩwaisye kana kũvetangwa kwa mũvango na ũla waĩ ũtethyo mũnene kwĩ mwene nthĩ nĩkũtumĩte ene nthĩ makũnĩka mũno kĩũiiti. Ruto nĩwasũngĩa na asya kana mũvango ũũ ndwaavetangwa, ĩndĩ wĩkĩte kwaĩlw'a na ũketwa Linda Jamii nĩ kana ũtethye ene nthĩ onthe, ndeto ila waneenea kyathĩnĩ kĩmwe kĩla kyatwaĩĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya umma kĩla kĩ kauntinĩ ya Kajiado. Robert Mũtukũ na maũvoo. Many of the gains we had in the past have been eroded. Linda Mama and others replaced by new, untried, untested schemes. Nĩ ũneeni ũla ũtumĩte silikalĩ yĩtetea ĩtina wa President ũthyũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta kũmĩtũla mũtĩ kwa kũvetanga walany'o wa Linda Mama, ũla silikalĩ yake yambĩĩisye kũtetheesya amwaitũ ala aito, na vala President William Ruto waweta kana walany'o ũũ wĩ o vo, ateo nĩmaũvĩndũĩte kũtw'ĩka Linda Jamii nĩ kana kĩla mwene nthĩ asũvĩĩke. Because of the lessons learnt from the Linda Mama program, we designed the Linda Jamii program, which was an improvement from the Linda Mama program. So, Linda Mama was good. Linda Jamii is obviously better. And therefore, it is an improvement from what it was in terms of the scope, from just delivery of mothers, which was the primary target of Linda Mama. We've now improved it to cover prenatal, before the delivery, the delivery itself, postnatal, and it's no longer targeting mama, it is targeting jamii. Mama plus the children plus the household. President Ruto nĩwooneka kũtetea Kenyatta ayenda ateti ma Kenya Kwanza kũmũnenga ndaĩa na kũmũkathĩĩa nũndũ wa kwambĩĩsya Linda Mama, ĩla ĩmanengete masomo maingĩ kwaĩlya Linda Jamii. And maybe use this occasion to the defense of my former boss, the former president, to defend him that we should be a bit magnanimous to him. He did time, led our country, and the Linda Mama program was a great program. We developed it under the Jubilee administration, under the leadership of President Uhuru. We learned a lot from the Linda Mama program. O na wĩ o vo, minista wa ũiiti Aden Duale nĩwaumbũla kana Linda Mama yatiie mathiĩ ma mbee wa bilioni 5, nayo NHIF yatia mbee wa bilioni 30, ateo kwĩsĩla kwa SHA nĩmekasĩte na kũnenga ene nthĩ aingĩ ũiiti. They left us with 30 billion fictitious NHIF debt. Out of that debt, Linda Mama debt under NHIF inpatient was 4.8 billion. Outpatient was 306 million. In total, my good friend, my former leader, you have left us with 5.6 billion Linda Mama. You should thank us. We did not look for the money. We did not went to public rallies and said, "You left us." You left us with many debt. But today, because you started it, Linda Mama left a debt with us, Your Excellency. Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Robert Mũtukũ. Kaunti ya Makueni nĩyambĩĩa mwamũlo mweũ wa mwaki, na ũla wolotete kũete mwaki mũtheu wa thooa mũnini na wa ũtetheesya mĩsyĩnĩ, masukulunĩ, masivitalĩnĩ na maviasalanĩ nthĩnĩ wa sub-county thanthatũ sya Makueni. Wambĩĩw'e ũmũnthĩ kũya Wote nĩ Ngavana Mutula Kilonzo Junior, mwamũlo ũla ũkwaĩlya mĩlati kĩvathũkany'o ta kwĩkĩwa kwa sola 44, kũthengeesya mwaki wa sitima kwĩ mwene nthĩ na maũndũ angĩ. Mwamũlo wĩ katĩ wa mũvango wa kaunti ya Makueni wa mwaki wa mwaka wa 2023 nginya 2032, na ũla kũvikĩa yu ũminĩte kũsyaa matunda. Caleb Kyalo na maũvoo. Mũvango ũũ wĩetete ene ianda kauta ala nĩ silikalĩ wa Ũingelesa, kĩmanyĩsyo kya Strathmore, World Resources Institute na Just Energy Kenya, vamwe na silikalĩ wa kaunti ya Makueni, mena kĩeleelo kya kũĩkĩĩthya kana sivitalĩ, masukulu, soko vamwe na mĩsyĩ nĩyakwata mwaki mũtheu wa sola, ũla ũkwĩkĩa kaunti ĩno ya Makueni mapunĩ ya Kenya ta kaunti ĩmwe ĩla yĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũtũmĩa mwaki mũtheu. Shangwe tafadhali. Tupige shangwe. Ona mwaki no wakana, kwasya kweli vaa ve mwaki, nĩtũ safe. Ngavana Mutula Kilonzo Junior nĩwakatha ngwatanĩo ya ene ianda kũu, nake ambassador wa nthĩ ya Ũngelesa Kenya, Dan Wilcox, akĩelesya kana mũvango ũũ nĩ ĩtambya ĩnini kwa ene nthĩ ma kaunti ĩno. And I think this collaboration, it's grounded in shared values, so climate ambition, community empowerment, and inclusive development. And we are here and proud to have supported this policy through technical assistance, capacity building and grant funding. And it reflects the county's commitment to delivering clean, affordable and reliable energy to all its residents. Energy will no longer be a barrier but a driver for growth, opportunity and prosperity. To our partners, UK Pact, Strathmore, British High Commission, World Resources Institute, Just Transition Africa and the people of Makueni, I say asante sana. O ta ũu, Ngavana Mutula nĩwathingĩlĩla kana kaunti ya Makueni yĩtetheka nĩ kwĩthĩwa nĩyĩkĩte mĩtalatala ĩla mashirika ma nza mekwona ta yaĩlĩte, na kĩtuminĩ kĩu nĩkyo makwete kũkwatĩanĩa na kaunti nũndũ mena ũtheu wa mĩvango ya ũthũkũmi woo. Mayũvanga ũũ. Andũ aa me mawĩa maingĩ. Ndũmona ta matiie wĩa nũndũ mew'aa maendete ũthũkũma kũũ. Nĩmesĩ kũi maembe na kũi pigs. Lakini nĩmethĩie twĩ na mũvango na kĩtumi kĩseo, na nĩngwenda ũmũelesya. Andũ ala menda ũtũtetheesya na kũtũnenga mbesa, afadhali, meenda wĩthĩe mĩvango ĩĩ, meenda ũmyona. Na mamyona mayĩkĩa mbesa. Na meekĩa mbesa vo, wona ta sivitalĩ ĩla akĩo ya Ngaka ĩithela, mayĩkĩa kyaũ? Solar. Sivitalĩ ĩla ĩkwakwa Sultani ya 45 million ĩithela, mayĩkĩa solar. Sivitalĩ ĩla ĩkwakwa ya Kibwezi, Amref, 70 million, mayĩkĩa kyaũ? Solar. Nĩwakatha mashirika akĩweta kana mena nzĩa mbai sya kũĩkĩĩthya kana nĩmathĩnĩkĩa maũndũ kauta ta kĩw'ũ na mwaki, vamwe na ũũngamĩi wa nzĩa sya kĩmatukũ aa ũla ũtetĩkĩlya ũng'ei. Kĩw'ũ kĩla kĩũtũthĩny'a nũndũ wa partners, yu kĩumw'a na ka token ka M-Pesa, ĩkakũna 19.9, kĩw'ũ kyavika 19.9, silingi 3 kĩivoa. Wĩthĩa mbee vai kĩw'ũ kĩna number one, vai mũndũ ũnakengana number two, vai ila ala aũme me na kamekĩa mbesa sya projects mũvuko, hakuna. Project yathũka, mbesa syĩ kyaũ? Vengi. Nake mũndũ ũya wĩ kũya Ilovi no weni. Kĩw'ũ kĩla kyapambiwe mũthenya na ũtukũ nĩme. Kũu vai ũvũngũ. Angwe tafadhali. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ona mwaki no wakana. Nĩ mũvea mũndũ wĩ Caleb Kyalo nũndũ wa ũtũmbanĩsya maũvoo asu. Twendete ũthyũmũonĩ, mũsyaĩĩsya mwendwa nũkũlya ndũkathi vaasa nũndũ nĩtũsyokethetye. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa 9 twĩ Kibwezi, kũthengea na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 30 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 30 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ ũtukũ 1 mwei wa 10 twĩ Matiliku kya Mbeu Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 2 twĩ Mũlolongo, kũthengeana na Automat Supermarket, ĩla yĩ ĩtheo wa 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Wa katano matukũ 3 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 4 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 4422 55, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mĩsyĩ mbee wa 200 kuma kĩsionĩ kya Kwa Makaa, ngalĩkonĩ sya Tudor, kauntinĩ ya Mombasa, nĩyanyungunyĩsya ĩtambya ya kĩtonga kĩmwe kwambĩĩa kwaka ũkũta ũla ũũsiĩĩa ene nthĩ kũtambũka. Measya kuma ũkũta ũsu wambĩĩsya kũseũvw'a nĩmethĩĩtwe mainyamaa ũndũ kĩtonga kĩĩ kyakĩte gate kana mũvea ũla kĩũvinga kana kĩũkĩvinga saa 1 wa wĩoo na kũũvingũa saa 3 sya kĩokonĩ, ũndũ ũla ũkũia syana syoo mũisyonĩ wa kũkĩlĩĩla yĩimanĩ ya kũtwaa kĩw'ũ kya sewage. Angelina Musee na maũvoo. Ene nthĩ ana ala me na ũthatu mwingĩ yu nĩmaelesye kana kĩsonga kĩĩ kyũkĩte kwaka ũkũta ũla ũmathyũũkĩte wa vakuvĩ eka 7 vala methĩĩtwe maithĩnĩka kũlika ũtũinĩ ũsu woo kũthi isionĩ kĩvathũkany'o. Syana syoo ilasimĩka kũvĩtĩa yĩimanĩ ya sewage masaanĩ ma kĩoko syĩthi sukulu. Ukuta ulijengwa, ukuta hauna permission ya kwa kujengwa ukuta. Ukuta ulijengwa juzi, na kila tukiongea, "Mbona mwajenga ukuta? Hamjatupa notice, hamjatupa nini?" Tunashikwa, tunaekwa makupa. Ukifika kule, uenda kuandikiwa kitu ambayo hata hujafanya. Shule pale njiani kwa kupita ni kwenye shimo. Watoto wanaenda wakainame, halafu ndio waende shule. Wakitoka huko, wanashuka kama ni maumbwa. Je, hii kweli ni haki ya kuishi wanadamu? Nĩmakũweta kana nĩmethĩĩtwe maitĩĩsw'a kũng'uthũlwa kuma kĩsionĩ kĩu vala kĩtonga kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩitũmĩa makundi ma kĩũng'endilĩ na maovisaa ma volisi kĩsesenĩ kya Makupa kũmanyamaasya ene nthĩ aa. Hapa kwa Makaa, hii kiwanja imekuja imevamiwa na bwenyenye. Bwenyenye anasema kiwanja ni yake, na sisi ndio tunaishi hapa ndani miaka yote. Na saa hii huyo bwenyenye amekodisha wakora, wanatuvamia, wanatuvunjia, wametuwekea geti, hatuna mahali pa kwenda. Sisi tunalia waziri wa ardhi. MCA wetu amekuja, kilio tumemlilia, amekuja pamoja na sisi, tumeungana naye. Leo hata tumetoka Makupa, tulikuwa tumevamiwa na mapanga. Sisi la kufanya hatujui tufanyeje, sisi wana Chuda. Hivi juzi juzi kulitokea bwenyenye fulani kwa jina anaitwa Ng'ang'a Kigo, akakuja akaanza kutuvunjia vibanda, nyumba zetu na kutufanyia uhalifu. Tunaomba serikali itusaidie, maana hii mambo imekuwa ya miaka mingi sana, tukiendelea na kuteseka na kuonewa. Yu ene nthĩ aa nĩmeelekelya kĩĩo kyoo kũla kwĩ silikalĩ ya kaunti na ĩla nene kũlikĩlĩĩla katĩ na kũmetana na kĩtonga kĩĩ na kĩla makũweta ta kĩkwenda kũmang'uthũla kuma kĩthekanĩ kĩu na kĩla maakĩte nyũmba syoo. Na kama walipewa notice ya kuwa watuvunjie, kwa nini wasituwekee notice? Kwa nini wasituletee court order, wakatuwekea pale kwa mti tukajua tuna haki tutoke? Leo hii watoto tunaja kubomolewa pale kwenye nani nini. Kunakuja vijana ambao ni watoto wetu, wanakuja kutumia vyombo ambavyo ni vya hatari, kubomoa nyumba, kubomoa, yani unang'olewa meza zako, watupiwa kama umbwa. Kwani sisi si wakaaji wa Kenya? Sisi si Wakenya? Hatuna haki kufanya biashara hapa Kenya? Na kama sisi si Wakenya, tutafutiwe mahali tukaekwe, kwa sababu sisi ni wananchi kama wale wengine ambao wanapewa nani ardhi. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũsyokethya Masakũ, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti ũmũnthĩ nĩwatongoesya ĩseso ya kwĩkĩa vinya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya kwa nzĩa ya kũmaĩa basarĩ na mĩio ya kũmatetheesya. Aineena nĩwaelesya ĩtambya yĩĩ ta wonany'o wa kĩthito kya ũtongoi wake wĩananu na kũkonia kĩla mũndũ maũndũnĩ ma vata. Nĩwanengane ivĩla kana wheelchairs 74 syĩvo sya syana nini ila syĩthĩwa na thĩna wa cerebral palsy, mĩtĩ ya kũtetheesya ala matonaa katĩ wa ingĩ. Aielesya kana mĩio ĩno ndĩmatetheesya kũtembea kwĩ kw'oka, ĩndĩ nĩũmatetheesya andũ aya kwĩyĩũngamĩa na kwĩthĩwa na ũkũmbaũ kwĩ mo ene. Brian Mwendwa na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala wanengaa tũsululu 74 katĩ wa syĩndũ ingĩ kwĩ amanyĩw'a ala me mang'utha me mwanya kuma masukulunĩ kauta vaa kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya aweta ndosete ĩtambya yĩĩ kũmanenga syĩndũ ta ii, ĩndĩ nũkũmanenga mwanya wa kwĩkala ta andũ ala angĩ me eanĩe vaa kauntinĩ ya Masakũ. Mwandu aiweta kana mavata moo nĩwiĩte mbee ũtongoinĩ wake ta ngavana. We are not just handing over items. We are affirming dignity, unlocking potential, and saying loudly and clearly, no one is being left behind in Machakos County. I see you. I hear you. I am with you. Your rights, your care, your protection, and your well-being are deeply rooted in my heart and firmly embedded in the priorities of my administration. Kumana na kĩĩ, Ngavana Wavinya ayenda mĩvĩa yonthe ya kaũntĩ ya Masakũ vamwe na makundi ma kĩmbene kũkwatana kwaĩlya mavata ma andũ aa me mang'utha me mwanya na kũmaia mũsitalĩnĩ wa mbee ũthũkũminĩ woo. I am calling on every department in this county to step up. We need full collaboration in planning, implementation, monitoring, and in delivering real results for the PWD community in Machakos County. We are building an inclusive Machakos, not in theory, but in practice. Vaa Wavinya aiweta kana ũtongoi wake nĩwiĩte ũtee kĩnandũ kĩ mwanya kwaĩlya kĩsomo na kũkĩlya inengo syoo mũno kwĩsĩla imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi, atatiĩte ĩtina makundi ma ene nthĩ ta aa kũmanengane syĩndũ sya kwĩyĩendeesya kĩũkwati. We are investing in education for differently abled children, nurturing creativity, talent, and innovation, especially in ICT. We have set aside special fund for the assistive devices, education, vocational training, and economic empowerment items. We are building the capacity of PWD groups by empowering them with tools for self-governance, conflict resolutions, and resource mobilizations in these tough economic times. We have established the Machakos Persons with Disability Board. And I want to assure the board members, yes, there is funds in the department for your board. Ĩngĩ mũveani wa ũiiti vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, Wavinya aiya wandanĩ kana vena mĩthenya ĩtiĩtwe ũtee sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5, vala andũ aa me mang'utha me mwanya makwataa ĩvuso ya ũtambũka sivitalĩnĩ ũũ na kwĩkwa ũkunĩkĩli wa mĩĩ yoo. Through our health department, we have ensured continuous disability assessment at Machakos Level 5, with Mondays set aside for ENT and Wednesdays for other disabilities. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Minista wa maũndũ ma amũika Salim Mvurya nĩwasya kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyĩendee na ũthanthangya myanya ya mawĩa nthĩnĩ wa imanyĩsyo sya kĩũvundi kwa kũandĩka alimũ aingĩ vamwe na ũkwatany'a ala maminĩte imanyĩsyo kana graduates nthĩnĩ wa mĩvango ya vata ta waki wa nyũmba sya thooa mũnini na Kazi Majuu. Mvurya aneena kyathĩnĩ kĩmwe kya kana kya kũaa scholarship kũya Nzeve Nzaũ, vala amanyĩw'a 889 manewa full sponsorship ya kũlika imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi kya Kitui East TVET. Onesmus Kyalo na maũvoo. Kĩwanzanĩ kya sukulu wa sekondalĩ wa Yũmbĩsye kĩla kĩ wodinĩ ya Mũlango Kĩtui kya Katĩ, maana ma asyai, atongoi na amũika nĩmeyumĩlya kũkomana na kũkũsĩa ĩseso ya kũalyũla mathayũ kwa amũika 889 ala malika kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Kitui East TVET ungu wa ũtongoi wa mũkwatanĩthya wa syathĩ sya State House, Boniface Mũtĩsya Mũsambi. Nimekuja hapa kuunga mkono mpango ambao Mheshimiwa Musambi ameanzisha. Tunaelewa kwamba katika mpango wa serikali, mambo ya TVET ama elimu ya ufundi katika vyuo vya ufundi katika jamhuri ndiyo jambo ya kwanza ambayo rais anaweka mabadiliko makubwa. Technical training ni kipaumbele kwa Jamhuri ya Kenya. Silikalĩ nene vaa nĩyaweta kana ĩsyaĩĩsye vanene kĩsomo kya kĩũvundi takyo ndeleva wa maendeeo, vala ala maũtetheka na walany'o ũũ makwĩkwatw'a ũkwalyũla vanene ũkwati wa nthĩ ya Kenya mamina masomo moo. Tusipopanga mambo yao ya masomo na ajira, hatuwezi tukafaulu kama taifa la Kenya. Na ndio maana mpango huu ambao Boni anaungana na nyinyi kuhakikisha hawa vijana wanapata masomo, ni mpango ambao sisi wote ndani ya serikali tunaunga mkono. Tumshike rais mkono ili aendelee kutuletea maendeleo. Yale ametuletea in 2 years ni mengi kuliko yale tumewahi pata since 1963. Mashujaa Day itakapofika, ninaomba tafadhali, mwalimu mkuu, you allow all these students to come and see the president pale Nairobi. amanyĩw'a asu 889 ala malika kĩmanyĩsyonĩ kĩu kya kĩũvundi kya Kitui East ungu wa scholarship ya Nzeve Nzaũ, mwambĩlĩlyo woo ti mwambĩlĩlyo wa maũmanyĩsyo, ĩndĩ nĩ wĩkwatyo wa thayũ mweũ ũla wũkĩte ĩtina wa kĩsomo. Kila uongozi ya kitaifa imekuwa ikizungumzia tatizo, Rais William Ruto anazungumzia suluhisho, na ndio maana mradi huu mnasikia wa housing ambayo unaendelea mpaka hapa Kitui, kitaifa umeajiri vijana zaidi ya 300,000. Na wewe kijana, kama utakuwa unasomea ujenzi, unasomea utaalamu wa kuweka maji, unasomea utaalamu wa kuweka stima, hapo kwa housing ndio unaweza kuajiriwa ukafanya shughuli kama hiyo. Kuna vijana wengine wale ambao wako kwa program ya Labour Mobility ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Alfred Mutua, waziri wa Labour. Zaidi ya vijana 400,000 wameweza kwenda ng'ambo ili kuweza kufanya kazi tofauti tofauti. Kwa hivyo, ile ya muhimu kwa vijana wetu na kila mmoja, wakati kuna fursa ambayo serikali imekupatia, ni jukumu yako wewe kujiunganisha na hiyo fursa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Atongoi ma ngwatanĩo ya mũuo wa Akandiwa kũũya Kĩkambuanĩ Kangundo ya ĩũlũ nĩmenda silikalĩ vamwe na atongoi makwate mbau Akandiwa isionĩ kĩvathũkany'o na mũno ala mesĩlaa mathĩna ta kũvenwa malĩ, itheka kana kũsukumĩĩwa kuma mĩsyĩ ya aũme moo. Aka aya nĩmaelesya kana aka aingĩ ndiwa vamwe na syana syoo nĩmesĩlaa ĩvinda yũmũ o na kwasya wĩkwatyo maũndũnĩ ma kĩla mũthenya. Maneena kĩĩ ĩtina ũkomana na amwe ma ene nthĩ ma wendi mũseo kũkwata ũtethyo wa kũmokelya kĩũkwati. Boni Mutisya nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mũtongoi nĩ Josephine, ũmwe wa atongoi ma ikundi, elesya kana mwaitũ ndiwa nĩmethĩtwe maisĩla mavinda maito ta kũvenwa itheka kana kũsukumwa isionĩ ila mekalaa. Amekũlya kũtetheew'a kũũngamĩa makoani kana ngalama ila mesĩlaa ila meũlũngw'a ithekanĩ syoo kana kũvenwa malĩ ĩngĩ. Aka ndiwa nĩtũvĩlĩte maũndũ maingĩ mũno mbee. Nĩtũvenetwe mĩũnda yitũ ĩla tũtwĩte tĩĩmaa, na nĩtĩenda tĩmanthĩwe wokili atũmanthĩĩsye ũndũ mĩũnda yitũ ĩkũsyoka. Nĩkwĩthĩwa nĩtaveniwe ivandĩ, angĩ nĩtaveniwe tũ burial permits, tathi kwa andũ ma deaths, kwa registration ya kwa registrar, tĩawa tĩkoke na ivandĩ. Yu kĩvandĩ kyu tũkakyumya va ithyĩ? Tĩ vau matwĩaa ona tĩi kwitũ. Vu tĩĩ nĩ kwoo. Yu tĩseng'aa nĩ kwoo, na nyie nĩnatwaiwe, ona mbete ya harusi yu takwa nĩ no. Lakini mũndũ ũkew'a aimbĩa kyaũ, nĩ kwoo. Kwoou kũmaanisha kana nĩtũũneed rights sitũ ta aka ndiwa. Kwoou mũmanthe ũndũ mũũtwĩka ithyĩ ma kũũ Kĩkambuanĩ, twĩ na thĩna mwingĩ, na nĩtwenda ũtetheew'a na atongoi maitũ. Atongoi ala angĩ mwĩ kũũ nza, mũtonya kũtũtetheesya. Tetheesyai timu ĩno ya aka ndiwa ma Kĩkambuanĩ, mũuo wa aka ndiwa Kĩkambuanĩ twĩ na thĩna mwingĩ. Melissa eka ngwatanĩo syoo ila mekwatasya maũndũnĩ moo ma kĩla mũthenya, meona kw'o kwa atongoi kũmatethya nthĩnĩ wa maũndũnĩ kĩvathũkany'o, ũndũ ũla methĩĩtwe mayĩkaĩla myaka mingĩ nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno yoo. Na ĩla twoombaniw'e nĩ Josephine, mũandĩki waitũ, nĩtwalikangile tweeta aka, na aka, kĩla mũndũ eew'a nĩ ndiwa, ooka, ũla watavw'a aendaa akoka akaete ũngĩ. Na twekala nthĩ, na ithyĩ tũtwetĩte ĩthasya, na ĩtwĩtĩtethetye nũndũ ĩtũwĩte ivĩla, tũkawa mayunivomu, na tũkekwa maũndũ maingĩ ma mĩsyĩ yaitũ. Mwĩsĩ ũndũ mũndũ mũka wĩntha, ndiwa wĩnthaa ena thĩna wingĩvĩte. Atongoi maitũ ma kĩsio kitũ kya Kangundo North, Kangundo North, ithyĩ tũyonaa ũtethyo. Ta iveti ndiwa, tũyaona mũndũ, nĩtũkũnaa kula, na kula isu itũtethasya nũndũ mathi mũthenya ũla tũmanengie kula, mesaa ũka ĩngĩ mokĩte ũtwĩtya. Kwoou ithyĩ ta twĩ aka ndiwa, tũyanyenyekea na tamũkũlya. Vaa tũmbanĩte yĩika ĩla ĩnini, iveti ngũũ, vaa ve syana syatiwe na mũũme, mũndũ ena kana kamwe. Na syana isu twĩ nasyo, ĩla syookie vaa syeethĩa kĩkundi disciplined, syalikaa. Kĩla kĩngĩ maweta mũno kyongelekete isionĩ ithi na malĩte ũkwatwa mbau kũkitana nasyo nĩ syana ila syakwie ngoo, kũlea ũkwata ũtethyo, na ingĩ ũlika ũtũmĩinĩ wa ndawa sya kũmila, o na ingĩ kwĩyumya mathayũ, syasya wĩkwatyo. Ithyĩ tĩenda syana sitũ imanyĩke ũndũ syĩkwĩka. Imwana sitũ syĩ kũũ mĩsyĩnĩ, syanywie vangi syathũka syongo. Ingĩ syĩ kũũ itũlũla mana. Ingĩ syĩ kũũ ona yu ninywie. Vaa Kĩkambuanĩ already ve ala yu manywie. Nye, mama ndiwa nĩw'a na kĩo kingĩ nũndũ wa syana sitũ. Ve woo mwingĩ mũno kũsyaa kana, Na kana kayĩana na thĩna mwingĩ, akaete kasomete na thĩna mwingĩ, na ya mũthya, kana kaitw'ĩka kaikatwaana nĩ kũnyw'a na kwĩkalaa kavwata kasaanĩsye. O na ingĩ ivikie kwĩsa enda syĩyĩita. Vaa ũtũinĩ nĩ na syana mbee wa 10, andũ ma 20 years, 22 years meyitĩte. Na tĩw'a tĩsaanĩiwe kyaũ kyo kĩĩ. Kwoou atongoi maitũ, tĩenda mũtũtetheesye syana sitũ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, kuma Kangundo nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ nĩkwatĩkana atongoi nĩmoosa kĩu na nĩmeũtetheesya amũika kuma ngalĩkonĩ ĩsu ũndũ vaĩlĩte. Twĩsonga na mbee, maana ma ekali ma Masinga na mawĩthyũlũlũko mayo nĩmatetheka na ũkunĩkĩli ũte ndĩvi wa metho kuma kwĩ sivitalĩ ũmwe wa kĩmbene. Matakĩtalĩ ala matwaĩĩsya ĩseso yĩu measya mathĩna amwe ala meonaa kwa wingĩ nĩ vamwe na nzei na pressure ya metho. Nĩmakũlya ene nthĩ methĩwe maikunĩkĩlwa kĩla ĩvinda na mayosaa maũkunĩkĩli ta aya na ũito mũnene. Ala matetheka namo maikathĩa ĩseso yĩĩ na kũkũlya yĩtwaĩaw'ae nginya ĩvindanĩ yũkĩte. Ben Musa wĩ na maũvoo. Matakĩtalĩ ala matwaĩĩsya ũiiti ũyũ meweta nzei, nzeve ya metho ta amwe katĩ wa mathĩna ala me na awau aingĩ. Kũu mayumya wĩtano kwĩ ene nthĩ kũĩkĩĩthya nĩmasiw'a. Kũu mayumya wĩtano kwĩ ene nthĩ kũĩkĩĩthya nĩmasiw'a metho moo ĩvinda kũthi ĩvinda. Andũ nĩmethĩtwe mainyamaa mũno nĩ thĩna wa metho, na andũ nĩmauma kũya ndũanĩ angĩ mena mathĩna ma kũĩa metho, kũnyewa nĩ metho, nzei, na mathĩna angĩ maingĩ, na nĩmavikĩa kũiitwa. Amwe nĩmathi na mĩwanĩ, angĩ nĩmakwata ndawa sya kũiita metho moo. Nĩkũlya andũ ĩla meew'a kwatangaaswa kambi ta ithi, makeyumĩlya kwa wingĩ nĩ kana makakwatĩkana mathĩna ala meũmathĩny'a na maikwata ũiiti ũla waĩlĩte. Kuna magonjwa mengine pia, sana sana yanaleta hii shida kama vile sukari ama pressure ya mwili. Pia tumepata kwa watu ambao wako na shida kama hiyo, na tumewatuma pale Nairobi, watahitaji kupata huduma zaidi. Alafu wale wako na shida pia ya inaitwa mtoto wa jicho ama cataract, pia tutawapeleka pale Nairobi ili wapate upasuaji wa jicho ili wapate tena kuona. Ene nthĩ ala makwata ũiiti ũyũ nĩmakathie ĩseso yĩĩ, maiweta ta yamaola ngalama nene, na vala mendekethya mbũmbano sya ũiiti ta ũyũ kũtwaĩaw'a isionĩ sya ndũanĩ. Nyie nĩ na mwana e na thĩna wa metho na nĩwaiitwa, na nĩneew'a mũyo nũndũ nĩnoona atetheka. Twĩ na andũ aingĩ, na ũw'o nĩ kana andũ me na mathĩna ma metho. Ĩseso yĩĩ yaendeea nesa, na ta mũndũ nĩyandanĩthya, nũndũ andũ angĩ maitũ tũitonya kũvika vaasa nũndũ wa kũkosa fare na syĩndũ ingĩ, lakini yu ĩla mathengeeisye vaa nĩtwoka kwa wingĩ. Kwoou nĩenda kũkũlya mũndũ w'onthe wĩ na kũũ nthĩ, wĩ kũya mĩsyĩnĩ, mwasiw'a matangaso aa mume kwa wingĩ, tĩtetheew'e wĩthĩe nĩtwaendeea na kwona, nũndũ metho nĩ kĩndũ kĩ vata mwĩĩnĩ wa mũndũ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.